Səlom, əzizə təmoşoəkon. Şımə Tolış İnterneşnal TV hurmətinə təmoşoəkon çı tolışi siyosi vəziyyəti barədə parsiyon doə be. In bərnomədə Boris Olşanski, Tolışi Mığan Muxtar Respublikə prezident, bə şımə parson cəvob doydə. Tolış Mığan Muxtar Respublikə 1990-minə suri tovıstonədə Ozərbaycan Respublikə tərkibədə təşkil be. Əmmo 3 manq tolışə məntəğə idarə kardeku bəpeşt de Boku dəvləti təzyiğiyon, yəni tojə təşkil bəyə respublikə zid Heydər Əliyevi hiləqərəti Tolış Mığan Muxtar Respublikə velu be. İyən çəy həmmə lideron və aktiviston məhbus bin, xəyli kəsonən zindononədə işkəncəon jiyodə kıştə bin. Tolışon həmonə vəziyyətədə təhno və bepənoh mandin, Boku dəvlətən əvoni verte veluş kardışe. Əli Əkrəm Hemmətzodə, Tolış Mığan Muxtar Respublikə prezident, 7 sor zindononədə işkəncə be, peşo bə Niderland surqun be, peşo bə vırədən bə Xıdo rəhmət şe. Peşo Boris Tolışenski de tolışə xəlği siyosi hərəkəti lideri ənvansə be. Boris Tolışenski Almaniya ulkədə jeydə. Əv cəhd kardədi ki, de Ozərbaycan Respublikə, Rusiyə, Avropa iyən Amrikədə həmmə aktivə tolışə qrupon iyən aktiviston arədə itbiyəti iyən vəhdət təşkil karde, tolışon həqqi bıstəno iyən Cənubi Ğəfğazədə Tolış Mığan Muxtar Respublikə təşkil bıkə. Səlom, cənob Tolışenski. Ve şom ki de şımə sıxan kardedəm. Sıftənə pars ki çəmə təmoşoəkon çəmə İnstagram səhifədə bo şımənon nıvıştəşon be, ın be ki, Ozərbaycan Respublikədə jiyə tolışon çanə omiyışon hest be bə tolışi muxtariyyət iyən mıstəğiləti? Dırod bə şımə, xosə Talış International təmoşokəson. Dırod bə şımə, Talış International rəyasəti heyəti bardəkəson, şımə har vaxton xəy bıbu. İ bə şımə təşəkkür kardəm ki, şımə imkan doydon bəmə, bəmı, bə təmoşokon parson cəvob bıdəm. Im həlbətə ki, ve qıləy çokə parsonədə qıləye ki, az ımi jıqo vote bəznem ki, xəlği dılədə qıləy jıqo votəmon heste: umud ən oxominə vaxt mardedə. Əmə zındəmon ki, Azərbaycanədə ısət bə ısət diktator rejime, ım rejim nəinki bə tolışon, hətta Azərbaycanədə jimon kardə bə har qılə insoni əçəvon ozod ifadə, ozod jimon karde imkan doydəni. Əmə tolışonən de umudi jimon kardəmon ki, rədi ım rejim bə süqut bəşe, əmənən ıştə ozodəti bəştə dast bəstemon. Iştə muxtariyyəti bərpa bəkamon. Ə tolış hansı ki piyedəjni ozod bıbu, ya ıştə kəy dılədə deştə adət-ənənon bıjiyo, ya ıştə kəy dılədə sipiriş bıbu, ancəx ə axmaqə tolış be bəzne. Məsələn, peqətəmon 1993-minci sorədə. Azərbaycan tojə-tojə müstəqil bəbe. Ancəx bımı diyəni kəmon 93-minci sorədə birdən-birə ənədə tolışon bə səpo əştin, ıştə muxtariyyətşon soxte. Isət bə ısətən bə diktator rejimi qorə ve tolışon tarsiku ıştə qəvi okarde zındənin, ıştə həxon tələb karde zındənin. Ancəx əçəvon dılədə ozodəti har ruj itkən zumand bedə. Az əy bə şımə vote bəznem ki, 93-minci sorədə ım haft rayoni ərzədə əraziyədə çoko Tolış Muğan Muxtar Respublika soxtə bəbe. Bəvədə hələ çəmə hamsiyə dı qılə rayonən, Nataçola, İsəlyonən, çəvon odəmon, nəvədəşə kəson bə çəmə sipiricon muraciət kardəbin ki, boçi şımə əməni bəştə umjən kardəniyon. İ əvonən bə vaxti çok zındəbin ki, tolışon bə kom ğıvvə malikin. İ tolışon çoko demokratik qıləy respublika iyo muxtariyyət soxteşon piyedə. Bə qoruşən, həlbəttə ki, az de 100% əminəti vote bəznem ki, tolışon ancaq deştə muxtariyyəti, ıştə ozodəti bə dast səy bəznen, ıştə fərhəngi, ıştə tarixi bə vəynə omə nəslon, generasiyon doy bəznen. Im suali ancaq az jıqo cəvob doy bəznem. Ve təşəkkur kardəm. Əlbəttə, qıləy co təmoşoəkonən parsış doə be ki, tolışi ulkə təşkil be çəş bıkəmon? Ha, ım qıləy ve çokə parse, çəmə tolışi ölkə be ya muxtariyyəti bərpo karde çəş bıkəmon ya çəş nıkəmon? Həlbəttə ki, ımi tək çəş karde ne, ıştə zu ım roədə noy lazime. Im tək bə Boris Tolışinski lazim ni. Im bə həmə har qılə tolışi lazime. Har qılə tolış ıştə zu, ıştə ğıvvə bəpe bı roədə bınə. Imrujnə rujədə bə çəmə Tolış Muğan Muxtar Respublika bə çəy bentonədə bə muhacir hukuməti dastək doə har qılə tolış bəştə əğlon xoşhaləti, vəynə omə rujon çokbe dastək doydə. Yəni ki, ımi har qılə tolış bəpe bıznə. Har qılə tolış bəpe bıznə ki, ancaq dem roy əmə ıştə həxon bəştə dast səy bəznemon. Ancaq dem roy əmə ıştə jimoni çok karde bəznemon. Iştə tarixi, ıştə fərhəngi bəştə nom oqordne bəznemon. Yəni bı barədə har qılə tolış bəpe fık bıkə. Ve çok. Qıləy vindəkəsonən imeyl vağandəşon be ki, şımə 2024-minə sori martə manqi 10-ədə bə İron səfər kardəyon be. İroni çoknəyon vinde? İronədə tolışon vəziyyət çoknə be? Ha, ım parsən çok əbe ki, əlbəttə ki, çəmə İronədə jimon kardə xosə bıyon cəvob ədəyn. Əlbəttə ki, i heste ki, çı kişvəri dıləntono və yo jimon kardəş, i tı zındəş ki, çiçon hestin, çiçon nin, i heste ki, çı kəno bənə müşahidəçi ıştə fikon vote. Ancaq çiçən nıbusə, az ısət ve təəssüf votəm ki, ancaq i kərə bəm İronədə, əvən i həftə, az deştə çəşonən ve şeon vinde, ve şod bim ki, çəmə İronədə jimon kardə bıyon ozod ıştə cələson dəvoni bəznen, ozod ıştə fərhəngi, ıştə tarixi barədə ıştə fikon vote bəznen, dərs karde bəznen, kitobon nıvışte bəznen. Im həmən muqayisə peqətiyədə de Azərbaycani, ım komsə kafeyədə ne, ım çı kişvəri universitetonədə bedə. Həmən bu muqayisə ancaq az çı Azərbaycani tolışonku əy vote bəznem ki, məsəl üçün, bo nımunə İqbal Əbilovi peqətəmon, çı tolışi toponimi, de tolışi tarixi fərhəngi məşğul bə cıvonə alim, ısət zindonədə pıxedə. Əlbəttə ki, jıqno şeyon diyə kardeyədə, jıqno şeyon peqətiyədə İronədə vəziyyət həddindən artıq ve çoke. İronədə hiç qılə ğədəğə boştə milləti tarixi, fərhəngi omite qorış ya bə çəy vəynomən rujon komsə hərəkəti karde qorış hiç qılə ğədəğə fılon niye. Sağ olun. Qıləyən çəmə İronəjə təmoşoəkonən nıvıştəşon be ki, şımə tolışon İroni hukumətiku çiç çəş kardəyon? İron çoknə bə şımə muxtariyyəti dastək doy bəzne? Ha, ımən ve çokə parse. Əlbəttə ki, əmə ironzıvonə xəlqimon. İron çəmə rişəyon vətəne. Məsələn, oxminci 200 sorədə çiç bə, əmə bə dı vırə poə bəmon, ım co mövzuye. Ancəx bəmə həmmə, ım çəmə ısət bı saat rejimon kardə vıronən həmmə İron bin. Əmə İroni ıştə kə zındəmon. Har qılə kədə əçəy yol heste, sıpırış heste. Kəy yol, kəy sıpırış bə kədə, bə kəson, kədə jimon kardə kəson ro nişon doydə. Iştə nəsihəti doydə. Əmə əşe mande bə muxtariyyət ya mustəqilliyyət şımə sıxani votdon. Əmə tolışon həmişə ıştə zumon doə ki, maksimal de ğanunon çərçivədə hərəkət bıkəmon. Yəni çəmə sıpırışon çoko 93-minci sorədə muxtariyyətşon soxtə, əmənən çı muxtariyyəti marzədə mandəmon, yəni mustəqilliyyəti sohbəti bardənimon. Həmən ki ım bə bəşəri ğanunonən zid qıləy şeye. Əmə ımruədə ıştə cangi bardəmon. Əmə müxtəlif proyekton bə jimon vardəmon. Qədə-qədə, ğəm bə ğəm əmə bəştə məqsədi tərəf hərəkət kardəmon. Muxtariyyət ım çəmə həxe. Rədi əmə ıştə muxtariyyəti bəstemon. Əki mande ki, əmə çiç çəş kardəmon İroni hukumətiku, qıləyən jıqo votemon heste ki, ve dıroz jışe çəş kardə çəş oxoədə ku bedə. Əyən vote bəznem ki, ısət bı saat Azərbaycanədə zindononədə həzo-həzo odəmon de İron casusəti nomi həbs bən. Yəni ki, mı jıqo bəsə dəşim ki, ım vəs kardə, ım sıxanon vəs kardən ki, şımə bəsə dəşən ki, əmə çiç çəş kardəmon. Çoknə be ki, rəhmətik Əli Əkrəm Himmətzodə şıməni səçınış karde bə ın cərəyoni rəhbərəti? Ha, no, az votim ki, cərəyon ne, prinsipən, Muğon Muxtar Respublikaye. De rəhmətik Əli Əkrəm Himmətzodə əmə 19-minci sorədə iminci kərə vidəmon karde. Ve təəssüf votəm ki, bənav çəmə ıştə arədə təmoşəti bəni. Az ancəx məsəme, həmən 93-minci sorədə cərəyonon bə vaxtədə az tələbə bəm. Rusiyədə jimonım kardə, Moskvədə jimonım kardə. Ve şeyon bən ki, çəvon xəbəm bəni. Im qıləy həqiqəte. Ha. Əmə de rəhmətlik əmə sipiriş votəbimon, har ruj əloğə oqətəbimon, qəpon bardəbimon çı tolışi həm hərəkəti barədə, həm çı tolışi xəlqi vəynə omə rujon barədə söhbəton mutəmadi kardəbimon. Isət, həlbəttə ki, oxmini qərar rəhmətlik sipirişi ıştənış doy. Yəni, bəyo bəzi söhbəton ben, xəbəş səy, mı roziyətiyən doydən mı bim, oxuyədən roziyətim doy. Həmən ki az ve vaxti Almaniyədə jimon kardəm, az piyedəme ki, то есть bə vaxti az jəqo fik kardəbim ki, az bəpe de demokratik seçimi bə Tolış Muğan Muxtar Respublikə rəhbərəti bıkəm. Bəvədə çəmə rəhmətlik sipirişi bəmıj vote ki, bolimə, yəni ki, ım qıləy mumkunsiz qıləy şeyi, bə qorəş ısət bə ısət Azərbaycan hukumət əgər bızınsə əmə seçim kardəmon, əv hukmən jıqo bəkə ki, seçim əçəy odəm bıbu. Imən əve ki, çəmə hərəkət vılo bəbe, çəmə muxtariyyəti süqut bəkən, çımi nomiyən hiçki çımi peştən qəti əzıni. Bə qorəşən əmə bəpe ımi i rujədə de şımə roziyəti, yəni de çımı roziyəti, həmən ki, bəyo çı tolışon navədə şəkəson hestin, diyəvonən roziyətiş sə be. İ mınış Tolış Muğan Muxtar Respublikə prezidentiş elanış karde. Cənob Tolışanski, Ozərbaycan Respublikə hukumət iyən əmniyəti ğovvon çoknə de şımə rəftor kardən? Ha, de əmə çoko rəftor bəkən? Ve bevəc. Yəni ki, şımə zındon ki, tolışi fəalon, tolışi ruşnəfamon, navədə şəkəson həmişə çı ıştə nəzarəti jiyo haştən. Məsələn, peqətəmon Novruzəli Məmmədov. Çiçon karde, əvjon kışte. Fəxrəddin Abbasov. Çiçon karde, əvjonən kışte. Isət çəmə cıvonə balə alim İqbal Əbilov. Əvən zindonədə pıxedə. Çəmə fəalon həbs kardən. Bəmə deştə sıpon vasitə təhqiron, dıbjonon doydən. Çəmə hərəkətədə bə kəson veyni ıştə nəzarəti jiyo haştən. Yəni ki, çəvon bəmə munasibət ancəx, yəni, jıqoye. Co curə, yəni ki, bo əmə əvon, məsəl üçün, çiçə bo əmə lazım ni, bəmı şəxsən hiçi lazım ni. Başda Azərbaycanədə jimon kardə vətəndaşon, keşvərvandon qıləy hərəkət bıkən. Çəvon jimon kardə vıronədə investisiyon bıkən, ko vıron təşkil bıkən ki, cəmaət ıştə ruzqari dəvoni bıjnı. Bəmə çiçi lazıme? Az Avropədəm. Bəmı şəxsən çı Azərbaycani hukumətiku hiçi lazım ni. Qıləy parsən ım be ki, İron, Amrika, Rusiyə ya ən Avropa davləton bə şımə dastək dodən? Hə, dastək voteədə, yəni dastək curbəcur bedə. Məsəl üçün, əsas dı qılə dastəkətiku söhbət şe bəzne, maddi və mənəvi dastəkon. Məsəl üçün, maddi dastək əlbəttə ki, hiç qılə keşvəronku vindəmon ni. Ancəx mənəvi dastək, yəni jıqo dastəkon bedən. Məsəl üçün, İroni mı bə İron dəvət karde, məsəl üçün, əv qıləy yolə mənəvi dastəke. Bənə tolışi prezidenti mıni vəyo elan karde çı Tehran universitetiyədə, çəy peştə çı Rəşt universitetiyədə, çəy peştə çı İroni rujnamədə. Məsəl üçün, Rusiyə mənəvi dəstək əve ki, çəmə tolışon vəyo ıştə təşkilaton okardən, de tolışi söhbəti məşğul bedən, ım qıləy, məsəl üçün, mənəvi dəstəke. Çı Avropaku qəp jəyədə, məsəl üçün, bə Avropa əmə muracəton kardəmon, əvon əməni məsedən, bə Azərbaycan hukuməti təzyiqon nişon doydən bə çəmə qorə, bə çəmə muracəton qorə, ım qıləy mənəvi dəstəke. Yəni ki, jıqo-jıqo mənəvi dəstəkon əlbəttə ki, hestin, əmə vey təşəkkür kardəmon kişvəron ki, ımi kardən. Qıləy parsən ın be ki, şımə muhacir davləti sponsoron kiyonin? Ha, əki mande sponsorəti, əlbəttə ki, çəmə vey təəssüf votəm ki, sponsorımon niye. Prinsipən, dıminci tərəfən bəbe bəzne ki, ım lap çoke sponsorımon niye. Hiç kəs bəmə diktəbət karde əzıni ki, ımi jıqo bıkən, əy jıqo bıkən. Əmə ıştən boştə sponsorəti kardəmon. Əmə ıştən deştə ağıli, deştə zınəy, bo tarixi nıvışte, bo tolışi tarixi nıvışte koməkəti kardəmon. Əmə tolışi fərhəngi nıvışte bə nav doy qorış koməkon kardəmon. Əmə tolışi hərəkəti, umumi hərəkəti bə nav doy qorəş, çiçon lozim besə, ımruədə ıştən bəştə sponsorəti kardəmon. Bə qorışən çəmə konkretni, yəni ki, sponsoron nin, çəmə sponsor əmə ıştənimon, ıştən deştə zu, deştə həlol ğəzənc kardə puli, çı tolışi hərəkəti ğəm bə ğəm har ruj itkiyə bə nav doydəmon. Ve sağ bən. Əqəm Tolışi Muxtarə Respublikə təşkil bıbu, tolışə xəlği jimoni vəziyyət çoknə bəbe? Ha, sən duze, çəmə hejo cəngən əve ki, tolışi muxtariyyəti bərpa bıkəmon. Çımiyən əsas səbəb əve ki, çı tolışi xəlği jimoni sosial vəziyyəti barzə vəziyyətədə bıkəmon. Məsəl üçün, vey odəmon xəbə bəsten ki, boçi ısət bedəni, yəni ki, çiko şımə ımi kardəbin. İminci növbədə tolışi məholədə rejim tərəfo traybal odəmon ki, noə bən, hansı ki, nə tolışi zıvoni zındənin, nə tolışi mədəniyyəti zındənin, əvon вообще bo tolışi co kəsin, bo tolışi zəmini qoruş ə çəvon nə dıl sutdəni, nə çəvon çaş bəmedəni. Əvon bo tolışi çiç bəkən? Hiçi. Hejo bə qorışən tolışi məhol xərobə bə. Tolışi xəlq çəğın vitedə şedə. Bə qorış çəvon vəyo dolanışıq, yəni ruzyarjon niye. İminci növbədə bə tolışi məholi investisiyon karde lazıme ki, cəmaəti kovrə okarde lazım ki, cəmaət ıştə zəminədə ıştə jimoni dəvonı. İyo vəyo nıvitı, nışu. Çəy peştə, məsəl üçün, tolışi infrastruktura pul noy lazıme, əy rost karde lazıme. Cəmaəti jəqo əziyyəti dılədə nıhaştın. Tolışi məholo şıkı bə Xıdo zəmin ve sərvətinə zəmine. Munbitə zəmine. Məsəl üçün, de müqayisə peqətəmon Hollandiya. Çoko şımə zındon ki, Hollandiya ıştə kişvəri büdcəti 70 faiz, məsəl üçün, de kənd təsərrüfati molon kardə. Əmənən piyedəmone, məsəl üçün, ımiyən inkişaf bıkəmon. Həmən ki, iyo hələ texnologiya söhbətən şedə. Texnologiya navdoy qoruş zınə odəmon, alimon cəlb bıkəmon. Yəni ımoni karde-karde tolışi milləti, xəlqi jimoniyən rost karde. Yəni ki, iyo cəmati sosial vəziyyəti, jimoni vəziyyəti az vinde-vinde omedəm. Əğlon əğıl puli səy, yaşədə bə nəsil, pension bə yaşədə, sinədə bə odəmon çoko bə dınyo har vırədə istirahət şe vindəm. Əmənən piyedəmon ki, çəmə millətən jıqo çok bıjiyo. Boçi əmə çikiku əskikə millətimon ki. Tolışi Muxtarə Respublikə təşkil beku bəpeşt əçəy munasibət iyən əloğə de Ozərbaycan, İron, Urusiyə iyən co ölkəon çoknə bəbe? Ha. Əki mande bə tolışon de hamsiyə keşvəron munasibət çoko be. No, sani düzü çəmə munasibət de həmə milləton çokin. Əmə bəştə hamsiyon həmişə de yolə hurməti nez bedəmon. Əmə həmməy bəştə dust zındəmon. Bəbe bəzne ki, prinsipən tolışon hejo ən yolə problemonədə qıləy əve ki, əmə bə ruj mandəmon. Ancaq jıqo, yəni əməni əğlətiku tərbiyə kardeyədə həmişə votəjone ki, boştə iqlə şe piyədə, bo hamsiyə dı qılə bıpiye. Yənən ki, əməni bə kovrəsə vığandiyədə, bəmə çokə ro votiyədə həmişə çımı yodədəy, məsəl üçün, çəmə rəhmətlik moə həmişə votəbe ki, Xıdo bə həmə balaliyon səloməti bırosnı, çımınən balə çəy dılədə. Yəni ki, əmə jıqo millətimon. Bə qorışən, məsəl üçün, Azərbaycani munasibət votın, əmə Azərbaycani marzi dılədəmon. Əlbəttə ki, ısət bısətən hejo de Azərbaycanədə jimon kardə har qılə xəlqi çəmə munasibət ve barzə səviyyədəy. De İronən çəmə bıyon hovon bəyo jimon kardən. Jıqoyən, məsəl üçün, de Rusiyə əmə çan soron, məsəl üçün, munasibətmon çoke, az ıştənən hejo Rusiyədə jimonım kardə, bəyom handə, çəmə ve tolışonən, məsəl üçün, ısət bısət votdən ki, təqribən 300 ta 500 həzo tolış Rusiyədə jimon kardə. Hələ ımi jıqo votdən, hələ bəbe bəzne ki, daje ve bıbu, məsəl üçün. Jıqo, yəni ki, de hamsiyon çəmə munasibət, mı fik kardəm ki, ancaq barzə səviyyədə, həmən ki, əmə hiç vaxt votəmon ni ki, məsəl üçün, tolış de tolışi, məsəl üçün, bəpe dust bıbu, bənə co qılə milləton, əmə jıqo şüar hiç vaxt votənimon, əmə həmişə votəmon ki, əmə de har qılə milləti hestimon, de har qılə milləti dustimon, de har qılə, fərqış niye, bə kom dini, məzhəbi ğulluğ kardə kəsi hestimon. Əmə jıqo tərbiyə bəmon. Bə qorışən az fik kardəm ki, ancaq de har qılə hamsiyə əmə barzə səviyyədə dust bəbimon. Cənob Tolışanski, şımə proqram tolışon iqtisadi vəziyyəti zumand kardeyo çiçe? Ha, söhbət iqtisadi vəziyyətiku şeyədə, əlbəttə ki, çəmə proqram bo tolışi iqtisadiyati ve vaxti hozıye. Hələ əmə bə vaxti de rəhmətik Əlikrəm Humbətzadən çımi barədə qəpon bardəbimon, fikon kardəbimon, həmən de çəmə bəzi boliyon bı barədə söhbəton kardəbimon. Məsəl üçün, əmə çəmə tolışi zəmini peqətiyədə, əmə zındəmon ki, çəmə tolışi zəmin ve, yəni ki, bərəkətinə, sərvətinə zəmine. Çəmə zəmin subtropik iqlim bə vırədəy. Çəməku har şey beşedə. Məsəl üçün, ım istiqamətədə peqətiyədə, məsəl üçün, Hollandiya nümunə varde bəzınim. Hollandiyədə vəziyyət çikoy? Əvon de ancaq demi ıştə büdcə 70 faizi bastedən. Çəy peştə çəmə Kaspi dınyo heste. Bəyo sərvəton hestin. Çəmə zəminonədə ğızılon hestin. Imon həmə bə i tərəf. Çəmə, məsəl üçün, i tərəfo Kaspi dınyo be, ə tərəfo halon be, yəni ki, həm zımıstonədə, həm əvəsorədə, tostonədə çəmə vırədə, məsəl üçün, turizm inkişaf karde, bə çəmə iqtisadi yolə xəy doy bəzne. Çəy peştə az zındəm ki, komsə parson bin, az уже bı barədən votə be, məsəl üçün, az i kərən Lixtenşteynədə biyədə çəvın qıləy vindəmon vığandən be, yəni barzə texnologiya söhbət heste, yəni ki, ımi cəlb karde çəmə əğlon bə har vırə vığande, hande, ımi çəmə zəminədə inkişaf karde. Yəni ki, ve şeyon hestin. Bəbe bəzıne ki, ısət bı saat har şey az nıvotım. Ancaq planon hestin, yəni ki, az de əminəti, de 100 faiz əminəti vote bəzınim ki, ımoni həmməy bə jimon dəvani bəbe. Imoni həmməy karde bəbe. Təki ıştı dıl boştə zəmini bısute. Təki ıştı piye bıbu. Yəni ki, tı boştə xəlqi, boştə zəmini, boştə maştənə ruji, boştə generasiyon çisə karde bıpiye. Bəvədə har çi karde bəbe. Cənob Tolışanski, azən qıləy parsəm heste. Şımə nəzə Talish International TV barədə çiçe? Ha, çımı nəzə bı Talish International TV, sani duzi az ve barzə səviyyədə fik kardəm. Yəni ki, az vindəm ki, çiko şımə bərnamon ve barzə səviyyədə hozı kardon. Şımə piyedoni ki, şımə TV har qılə diyə kardə kəs bəsə dəşu. Yəni ki, ım ve vacibe. Məsəl üçün, az iyo qəp şəydəm tolışi zıvonədə, ve, məsəl üçün, çəmə İronədə jimon kardə tolışon mıni çok bəsə dənibəşin. Ancaq şımə ımi bə co qılə zıvonon tərcümə kardon. Ya peqətəmon, məsəl üçün, co qılə kisə farsi zıvonədə qəp şəyədə, az iyo titron almani zıvonədə vindəm. Yəni ki, həmən ki, kvalitet, şey, kvalitativ vəziyyət ve barze, ve çoke. Yəni ki, az əvotim ki, jıqo ve təəssüf kardəm ki, ve odəmon ımi, bımi, yəni ki, lazımi ğıyməti doydənin. Yəni ki, az əy əvotim. Ancaq şımə əziyyət ve kəşedon. Ve sağ bən, az bə şımə təşəkkür kardəm. Bə şımə təşəkkür kardəm ki, şımə qıləy jıqo televiziya onvone, şımə əziyyət kəşedon, şımə piyedoni ki, bəştə milləti itkə marifəti biyən, şımə piyedoni ki, co qılə milləton çəmə tolışon barədə bıznın, çəmə fərhəngi, çəmə tarixi barədə. Yəni ki, ım ve qıləy muhimə şeye. İ bə qorışən az bənə Tolış Muğam Muxtar Respublika prezidenti ancaq bə şımə təşəkkür karde bəzınim. Ve sağ bən. Şıməku ve təşəkkur kardəm, cənob Boris Tolışanski. Səlomət iyən zumand bıbənən. təmoşəkon, şımənən ıştə məxsus parson Talish International TV müxtəlif səhifəonədə bəməno nıvışte bəzneyon. To bə omə haftə iyən co bərnomə.